Tapi nan sayok nan nyo kambang tu, satiok bulu berzikir kapado Allah. Mambaco kalimat Allah, Allah. Satiok garik tu nyo baco kalimat Tuhan. Mambaco kalimat. Kaki tarunjang ka bumi, kapalo tarunjang ka Sidratil Muntaha. Kiro-kiro bara gadang tu. Wajahnya seperti ayan daripada yang Ini nan mediasinyo ayam tu, kan? Ah, apo? Oh, itu. Itu dari keyakinan nan dipelajari, itu ayam ko lo nan bisanyo, nan lain ndak bisa doh. Yo, baru dak itik, anggang, ah, yo, buruang beo, buruang beo kan, kalau nan kayo kan kambiang yo dak. Ah, baa kok itu. Karano ayam ko yang bisanyo, karano ayam ko binatang paling jujur. Jujur maksudnyo cakak. Apabilo tadanga di ari pukua 3 parak siang itu, urang lah jago di Baitul Makmur, inyo jago ka manusia. Manusia jago lai, urang lah jago di Baitul Makmur. Malaikat lah jago di Baitul Makmur, lah tau nyo. Sabanta lai pajar akan manjantang di ufuk timur. Ah, sudah tu nyo lalok lu baliak. Nyo ulang sakali lai. Ajo ari lah pukua 4. Itu nyo dak baranti doh, karano pajar lah manyantang sini. Waktu subuah akan masuk. Bilo barantinyo bakukuak, apabilo nyo jawek dek murai. Matoari lah manyinsiang di sabalah timur. Ah, kini murai tu nan lah tandeh dek urang, lah jalan ka mangecek dari siang lah. Jadi, ayam tu lah binatang paling jujur. Oh, tu kok ayam. Lah tu kok ayam nan bisa diapo-apoannyo. Jadi, jo itulah awak kerjo apo, tu yang partamo. Nan kaduo, Nabi pernah maliek malaikat Jibril itu seperti ayam putiah kinantan. Kiro-kiro takah itulah bantuak nan tabampak dinyo. Mangambang sayok dari syarik ka magarik itulah. Nah, tapi nan sayok nan nyo kambang tu, satiok bulu berzikir kapado Allah. Mambaco kalimat Allah, Allah. Satiok garik tu nyo baco kalimat Tuhan. Mambaco kalimat. Kaki tarunjang ka bumi, kapalo tarunjang ka Sidratil Muntaha. Kiro-kiro bara gadang tu. Wajahnya seperti ayan daripada yang tu. Ado lain nan labiah daripado itu? Ado. Tapi mungkin indak tu umum lah. Ado. Cakah kaik manusia ko dengan ayam? Ado. Ado. Ba manusia ko dari ma ayam ko diciptaan?